Ниңә кешеләр йылдар буйы хаҡтар төшөүен көтә, ә фатирҙар ҡиммәтләнеүен дауам итә? 8 йыл кешеләр яңы төҙөлөштәр арзанайыр тип көтә, ә хаҡтар тик үҫә. Төшөнөп бөтөр ваҡыт. Күптәр әле лә ышана, әле фатирҙар 40-ҡа арзанайыр. Көтәләр йыл, 2, 5, 8 йыл. Һатып алыуҙы кисектерәләр. Әммә дөрөҫлөккә күҙ һалайыҡ. Һуңғы 8 йылда яңы төҙөлөштәр баҙарында уртаса метр квадрат хаҡы йылына яҡынса 15%-ҡа ҡиммәтләнгән. Тыныс темпта, ҡолауҙарһыҙ, кризис йылдарында ла хаҡтар ҡолай яҙманы. Улар тотороҡланды һәм яңынан үҫә башланы. Шул уҡ ваҡытта кешеләр һатып ала. Башҡортостанда йорт төҙөлөп бөткән мәлгә фатирҙарҙың 88%-ы һатылған. Башҡалар арзанайыр тип ҡурҡмай, шуға ла фатирҙар ала. Ниңә хаҡтар төшмәй? Төҙөүселәр хәҙер проект финансылау буйынса эшләй. Уларға бик ныҡ хаҡтар төшөрөү ҡулай түгел. Урынына бирәләр өлөшләп түләү, субсидияланған ставкалар, тиҙ түләгән өсөн ташламалар. Баҙар кәмемәй, ул шарттарҙы үҙгәртә. Ҡулай төшөүҙе тағы 8 йыл көтөргә мөмкин. Ә мөмкин һандарға ҡарарға. Хаҡтар үҫә, фатирҙар һатыла. Хаҡтар төшәме, төшмәйме, быны фаразларға кәрәкмәй. Хәҙер төп нәмә: ниндәй шарттар бар? Әле һайлау яҡшы, әле конкурент юҡ, әле төҙөүселәр һатып алыусыларға ҡарашлы.